Ақтөбеде қазақ тазыларының көрмесі өтті. Тазағанды иттерді анықтау үшін Астана мен Алматы қалаларынан арнайы сарапшылар шақыртылған. Олар тазылардың дене бітімін, тырнақтарын тіпті қан тазалығына дейін мән беріп, бағалап өткен. Нәтижесінде бабы келіскен 50 өнеріктеп алды. Талапқа сай келгендері тиісті құжатқа енгізілді. Бұл құжат иттердің әлемдік деңгейдегі сайыстарға да қатысуына мүмкіндік береді. Амант болса енді осы таздан күшік алғым келіп отыр. Өзім сыннан өткізіп атқан бір 3-4 арланым бар. Сол арландарға салып, алдағы уақытта жақсы күшіктер шығарам деген ойым бар. Бұйырса енді бұл қазіргі таңда жүгірісі бәрі жақсы. Қоян, түлкі, қарсақ барлығын алып тұр.